Kanalın genel amacı eğitim üzerinde, özel olarak da din eğitimi üzerinde içerikleri paylaşmaktır. Bunu hem daha iyi yapabilmek hem de YouTube'u biraz daha iyi anlayabilmek adına daha önceden videolar paylaştım. Ki bunu da daha sonraki süreçte de yine paylaşmaya devam edeceğim. Ama bu kanalın genel amacını değiştirmeyecek. Kanalın genel amacı din eğitimi. Özellikle din eğitimi. Benim aklımdaki olan ise bilimsel, yani modern din eğitimi temelli bir din eğitimi anlatmaya çalışacağım bu kanalda. Tabii ki bunun ne kadar olacağını da tam olarak bilmiyorum. Belki bunun yapılamayacağını gördüğüm bir anda bırakıp geleneksel din eğitimine belki tekrar dönebilirim. Bu videomda din eğitimi hakkında ilk videom olacak. Biraz karışık olacak. Oradan buradan sağdan soldan topladığım çeşitli alıntılar yaptım. Bu bilgileri paylaşacağım sizle. Beğenen, beğenmeyen, yorum atan herkese gerçekten teşekkür ederim. O zaman videomuza başlayalım. Aslında biz din eğitimi dediğimiz zaman spesifik olarak hiçbir dinin eğitiminden bahsetmiyoruz. Ne Müslümanın, ne Yahudinin, ne Hristiyanın nasıl din eğitimi yapması gerektiğinden bahsetmiyoruz. Ama hocanın uzmanlaştığı alanlar farklıdır. Hoca özel olarak İslam dininin din eğitimi hakkından bahsedebilir. Ama benim başta da söylediğim gibi benim ilgi alanım farklı olduğu için farklı konular içerikler üreteceğim. Peki eğitim nedir? Din eğitimi nedir? Din eğitimi nasıl yapılmalıdır? Ben bu sorunun cevabını şu an verebilirsem eğer zaten artık bundan sonra video çekmeme gerek yok. Çünkü kanalın aslında din eğitimi dediğimiz bir olgunun amacı bu soruya cevap vermek. Ben bu sorunun cevabını şu an verebiliyorsam zaten burada işim yok. Daha farklı yerlerde olmam gerekiyor. Bir hocamız şöyle söylemişti benim hatırladığım kadarıyla. Bizim yaptığımız şey doğruyu bulmak değil, en az yanlış olana ulaşmaktır diye bir şey söylemişti. Galiba bizim yapmaya çalıştığımız şey de bu. Neyse, Osho'nun çocuk kitabında şöyle bir alıntı vardı. Din asla öğretilmez. O yakalanabilir. Sen dindar mısın? Etrafında dinin titreşim var mı? O zaman böyle aptalca sorular sormamalısın. Çocuklar sadece seninle birlikte olarak öğrenecektir. Eğer onlar senin gün batımını mutluluk gözyaşları içinde izlediğini görürse onların etkilenmesi kaçınılmazdır. Onlar sessizleşecektir. Onlara sessiz olmalarını söylemene gerek yok. Onlar gözyaşlarını görecektir ve bu dili anlayacaktır. Osho'nun bu sözlerini din eğitiminde kullanırsak eğer şöyle bir durum karşımıza çıkıyor. Galiba din söyleyerek, anlatarak, uyararak, korkutarak, bağırarak, çağırarak değil, örnek olarak yaparak, gerçekten samimi bir şekilde hissederek yapılabilir. Yani sen yapacaksın, çocuk da senden örnek alacak. Aslında bu durum sadece din eğitiminde değil, herhangi bir alışkanlığı kazandırmak için de öğretebilir. Yani sen çocuğuna kitap okumak istiyorsun, ona zorla değil, döverek değil. Sen de çocuğunun gözünün önünde kitap okuyarak veya sen çocuğun namaz kılmasını istiyorsun. Sen de çocuğun gözünün önünde gerçekten samimi bir duygularla kıldığın zaman, çocuğun da bunu sende gördüğü zaman namaz kılmaya alacak. Belki bu durum aynı nöronlardan da kaynaklanıyor olabilir. İleride bunun ne olduğunu açıklamaya çalışacağım. Bunun tam tersi, baskıyla, zorla yapılan din eğitimi, eğitim veya herhangi bir alışkanlığı kazandırma sürecinin de sonuçları gerçekten çok problemli olabiliyor. Süreyya Hoca'nın yaptığı çalışmada şöyle bir sonuçla karşılaşılıyor. Baskıyla verilen din eğitimi, zorla verilen din eğitiminin ileride problemli sonuçlara doğuracağı, bu şekilde din eğitimi verilen çocukların ileride dinsizliğe doğru sürüklendiği şu anekdotlarla yer alıyor. Ayrıca Meksika Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada ise ailesinin yanında zorla ibadet ettirilen, dini ritüellerini yapan çocukların ailesinin yanında ayrıldığı zaman birçoğunun dinsizliğe kaydığını ve bunun sebebinin de ailede verilen baskıcı din eğitiminden sorumlu olduğunu çocuklar ileriki yaşlarda söylüyor. Yine burada Osho'nun çocuk kitabında şöyle bir alıntı var. Çocuklara empoze ettiğimiz bu Allah tanımı sakat bırakır. O zaman sen banyoda bile özgür değilsin. Sen hiçbir yerde özgür değilsin. Bu doğaüstü Allah bir dedektif gibi seni her yerde takip eder. O bir süper polistir. O anne babanın yaratmış olduğu bir vicdana bir süper polistir. Bu yüzden bu da anne babanı öldürmediğin sürece asla özgürleşemeyeceksin der. Anne babayı öldürmek demek, içindeki anne baba sesini öldürmek, içindeki vicdanı öldürmek, şu saçma fikirlerden kurtulmak ve hayatını kendi bilincine göre yaşamak demektir. Osho'nun kitabında aşırıya giden yönleri olsa da Allah için kullandığı süper polis tanımı benim çok dikkatimi çekmişti. Yani biz öyle bir Allah tanımı anlatıyoruz ki Allah sanki tepemizde bekleyen, bizi hemen cezalandırmak için tepemizde bekleyen, de kötü bir şey yaptığımızda, insan olarak bunları yaptığımızda sanki bizi cezalandırmak, cehenneme atmak için hemen bekleyen bir süper polis gibi, merhamet olmayan, kızgın, öfkeli insanlar sanki cehennem için yaratmış bir tanrı gibi başımızda bekleyen bir varlık olarak temsil ediyoruz. Ama Hz. Peygamber'in örnekliğinde, Hz. Peygamber'in hadislerinde bazı rivayetler aykırı olsa da farklı bir Allah tanımı görüyoruz. Bir gün savaş oluyor. Hz. Peygamber çocuğunu bağrına basan bir kadın görüyor. Bu kadına bakınız diyor. Bu kadın çocuğunu ateş atmak ister mi diyor.
Hayır diyor tabii ki oradaki sahabiler. Allah kullarına karşı bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha çok merhametlidir kullarına karşı diye bir Allah tanımı getiriyor Hazreti Peygamber bize. Peki Allah için hangi tanım daha doğru? Geleneksel öğretide olduğu gibi bizi cezalandırmak için başımızda süper polis gibi bekleyen bir Allah tanımı mı daha doğru? Yoksa Hazreti Peygamber'in dediği gibi kadının çocuğa olan merhametinden daha fazla merhametli olan kullarına karşı bir Allah tanımı mı daha doğru? Hangisinin en doğru olduğu cevabı ne olursa olsun senin benimsediğin Allah tanımının çocuğunun da benimseyeceği Allah tanımı olduğunu unutmamak gerekiyor. Modern ateistlerden Richard Dawkins Tanrı Yanılısı kitabında şu anekdotu veriyor. Zamanında dindar olup sonradan ateizme kayan bir kadın kendi gibi sonradan ateist olan insanları topladığı bir cemiyet kuruyor. Bu kadınla konuşmasını anlatıyor kitabında Richard Dawkins. Ateist olmasına rağmen hala cehennemden korktuğundan bahsediyor. Şunu söylüyor. Tuhaf değil mi? Bunca zaman geçtikten sonra bile sorduğunuz şu soruya yanıt verirken hala aynı etkinin altındayım. Korkunç bir yer cehennem. Tanrı tarafından tamamıyla reddedilmiş bir yer. Sürekli yanan ateşler içinde acı çektiğiniz, işkence gördüğünüz bir yer. Ateşin hiç sönmediği, ondan kurtuluşun olmadığı bir yer. Kadının bu sözlerinden sonra benim de gerçekten bakış açım değişmişti biraz bu anlatılan cehennem tasavvuruna. Özellikle bizim çocukluğumuz döneminde de bu şekilde bir cehennem tasavvuru vardı. Ama özellikle ayetlerin dağılımına baktığımız zaman Allah'ın merhametinden ve cennetten bahseden ayetlerin, cehennemden bahseden ayetlerin çok çok daha fazla olduğunu gördüğümüz zaman sanki bizim din eğitim verirken bu kadar çok bahsetmememiz gereken bir olgu da olması gerekiyor cehennem tanımı. Sümeyye Ulucan'ın yaptığı çalışmada da çocuklara cennet ve cehennem resimleri çizmeleri söyleniyor. Resimlere baktığımız zaman birbirinden çok farklı resimler görüyoruz. Peki bunlar cehennemi cenneti gördüler mi? Hayır. Nereden biliyorlar bunu böyle olduklarını? Tabii ki onlara anlatılan televizyonda gördükleri cennet cehennem tasavvuruyla bu şekilde resimler çiziyorlar. Peki ideal din eğitimine, olması gereken din eğitimine, yapılması gereken din eğitimine aslında bunun cevabı hiç kimse doğru bir cevabını veremez. Dediğim gibi en az yanlış olan cevabı verebiliriz. Onu da yanlışları ayıklayarak neyin olmaması gerektiğini zaman zaman söyleyerek verebiliriz. Sizin de bu konuda görüşleriniz varsa, söyleyeceğiniz varsa, nasıl olması gerektiğini, din eğitiminin özellikle nasıl olması gerektiğini, eğitimin nasıl olması gerektiği hakkında görüşleriniz varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilir, bizimle paylaşabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın.